Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Xwişk û birayên ezîz, ev dersa me ya sîzdehê ye ji Munebbîhata Îbnu Hecer Esqelanî. Tam navê kitêbê çi ye? Munebbîhat alel îstidadî li yewmil mead. Muellifê wê Şihabuddîn Ehmed bin Elî El Esqelanî El Misrî El Şafiî ye. Xwişk û birayên delal, eger vê va dersên me keyfa hewe jê re bê tê, hûn feydedar û sûddar bibînî, hîviya me ji hewe ye, hûn bibî abonê qenala me, hûn vê qenalê bilav bikî, dawe ku hem em xizmeta dînê xwe bikî, xizmeta ilim bikî, hem jî xizmeta zimanê xwe yê dayikî bikî. Zimanê me yê bêxwedî, zimanê me yê xerîb û kes xwe lî nake xweyî. Mixabin xweyê vî zimanê jî xwe li zimanê xwe nakin xweyî. Mixabin. Ji dera mayî te em ê dest pê bikî we an Ebî Bekr es-Sidîq radiyallahu anhu ji Ebû Bekr es-Sidîq hate neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Ez-zulumatu xemsun we-surucu leha xemsun Tarîtî pênc in û lampê wê jî pênc in. Tarîtî pênc in, lampa jî jê re pênc in. Xemsun We-surucu leha xemsun. Hubbu dunya zulmetun we-siracu lehu et-teqwa. Muhebbeta dinyayê, hubba dinê tarîtî ye, tarîtiya qelbî ye, lampa wê jî çi ye? Teqwa ye. Mu xweş heram û qedexên emr û nehyên Rebbil Alemîn hebe, ev teqwa ye, ev çira, ev lampa zulmeta dinya, hubba dinyayê ye. Hubba dinyayê, muhebbeta dinê li qelbê me de weke tarîtîke ye û lampa wê jî teqwatiya Rebbil Alemîn e. Wezenbu zulmetun wessiracu lehu ettewbetu. Guneh tarîtî ye, lampa wê jî tûbe ye. Ew tarîtiya gunha ji qelbê me, ji ruhê me dibedidîne û dibe. Welqebru zulmetun wessiracu lehu la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Qebr tarîtî ye, qebr tarî ye û lampa wê qebrê jî çi dişte? Lampa tarîtiya qebrê çi dişte? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah e. Mû zêde zêde La ilahe illallah Muhammedun Resulullah ji xwe re bibêje mû mana wê jî bifikire û baweriyê pê bîne. Wel axiretu zulmetun, axiret jî tarîtî ye, wessiracu leha el amelu salih, lampa wê, çira wê emelê salih e, kiryarên qenc in. Wessiratu zulmetun, sirat tarîtî ye, pira siratê tarîtî ye, wessiracu lehu el yeqîn, lampa wê jî îmana kamil e û tewekkula ser Xwedê ye. Wa an Umer radiyallahu anhu ennehu qale, ji Îmamê Umer radiyallahu anhu hatiye naqilkirin, Xwedê jê razî be gotiye, Mewqûfen aleyhî, ew merfû'en île Nebiyî sallallahu aleyhi ve sellem, ya ji texwaliya wî bi xwe yan jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye. Ev ji texwaliya xwe. An mewqûf e li ser, yanî wî bi xwe gotiye yan jî ji Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam seh kiriye. Gotiye, Lewla îddiaul xeybî leşehîdtu ala xemsî neferin ennehum ehlul cennetî. Heke îddia, zanîna xeybê tinebiya, yanî negotin tu ma tu ji xeybê tu ji xeybê zanî, ma tu xeybê zanî, yanî îddia xeybê tinebiya, min ê şehdebîn li derheqê pênc qismê insana de bikira ku ehlê cinnetê ne. Min ê bigotim ev pênc qismê insana, pênc sinfê insana ehlê cinnetê ne. Min ê hûlî bigota. Ennehum ehlu cennetê. El feqîr sahibul iyal. Ew feqîrê Kilfetê wî zêde. Feqîr veca jin û zarokê wî û ehlê mala wî kilfetê wî zêde. Yanî tengê dikişîne ji li edara zarok û ehl û eyalê xwe de. Welmer'etu radî enha zewcuha. Ew jinika mêrê wê jî razî. Ew jina jinika mêrê wê jî razî. Welmutesedîqetu bimehriha ela zewciha. Dîsa ew jinika mehr û sedaqa xwe, mehra xwe hîbe dike bol mêrê xwe ba. Yanî malê me mehra jinê heye. Jin wextê ku nîkaha wê tê dayîn, nîkaha wê yanî tê kirin, tê nîkahkirin, hingê lazim e mêrê wê mehr û sedaqê bide tê. Yanî tiştek madî ko hin zêr, ko hin pere bide tê. Veca ew jina ku. Mehr û mehr û sedaqa xwe hîbeyî mêrê xwe dike. Dîsa dide mêrê xwe. Werradî anhu ebewahu ew ewladê ku dêûbavê wî jê razî wettaîbû mîne'z-zenbî ew ê ku ji gunhê xwe tûbe dike. Ev pê eger negotin ma tu ji xeybê zanî, ma tu ji xeybê diştexilî. Yanî ew îdia zanîna xeybê tune biya, min ê şehdebîn li derheqê bo pênc qismê insana bida bida, min ê gota ew ehlê cinetê ne. Wa an Uthmane radiyallahu anhu, Ji Îmamê Osman hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, gotiye, Xemsun min alama min alametil muttaqîn, Pênc tişt hene elametê teqwadaran e, elametê insanên muttaqîn e, yanî îş elametê kesê teqwadar in. Ewweluha en la yucalise illa men yuslihu dîne yuslihu dîne me'ehu ve yaglibu'l ferce ve'l lisane ve iza asabehu şey'un azîmun mined-dunya yerahu vebalen ve iza asabehu şey'un qelîlun mined-dîni iğtenemehu zalike ve la yemle'u batnehu minel helal xewfen min en yuxalitahu heramun ve berî ve yera nase kullehum qed necew ve yera nefsehu qed heleket. Me hemî xwend, em vêca tercûme bikî. Gotiya pênc tişt hene elametê teqwadaran e. Ya ewil, Ewweluha en la en la yucalise illa men yuslihu dîne me'ehu. Kesê ra rane bi rûne ne, inceq ew kesê ku dîne wî pîp salih e. Wextê ku bo ra rabiya rûniştin, rûniştiye, dîne wî pîp salih e. Yanî em hoval dost û hovalên salih ji xwe re bigire ku wextê ku bi we re çwer nik wa dînê wî jî bê bi we bisalih e, rast bibe. Ve yeğlibel ferce vel lisane wextê ku ve bibe xalibê ferc û lîsanê xwe. Yanî haşa namîsa xwe bibe bibe xalibê ser iffet şey fercê xwe û we lîsane. Yanî aletê yanî hoş iffeta xwe hebe. Hoş namîsa xwe hebe û hoş ezmanê xwe hebe. Ev jî elametê teqwa ye. Ve îza asabehu şey'un azîmun mined-dunya yerahu webalen. Tiştek mezin wextê ku ya ve îza asabehu şey'un azîmun mined-dunya yerahu webalen. Tiştek mezin bi qîmet ji dinyayê ser de hat, yanî malek dinyayê malê malek spehî malek bi qîmet ser de hat ji dinyayê malê dinyayê vê bîje ev webal e stayê min de yanî ev bar ket ke stayê min de de ez şikrê wê pey bînime. وإذا أصابه شيء عظيم من الدنيا يراه وبالا وإذا أصابه شيء قليل من الدين اغتنمه ذلك وەختێ ku tiştek biçûk ji dîn ser de hat dest ket vê bîje ev xenîmet e ji min re ev nîmetê gelek mezin e cih de wê firsetê bibîne wê pey bîne yanî tiştek dînî wezîfeyek dînî rastê hat cih de bîje ev xenîmet e ji min re ev xenîmet e û wê bîne cihê. Wela yemle'a batnehu minel helalî xewfen min en yuxalitahu heramun. Ji xofa tekilbûna tiştek heram zikê xwe tijî helal jî neke. Yanî tîr zikê xwe helal nexwe ji bo çi ji tirsa gelo eceba heram tekil biye yan na. Ji xofa heramî, ji xofa tekilbîna heramî zikê xwe têr neke, tijî neke ji tişta helal jî. Yanî tişta helal jî hindikê bixwe ji bo xewf xofa tekilbûna tiştek heram. Ve yera nase kullehum qed necew ve yera nefsehu qed helekat. Bije insan hemiyê xilas bibin ez tinekê çim helakê. Yanî xweş hemî kesê gunehkartir bibîne û nebije ma oho ez xilas bîme ma Xwedê çira me bi ezab we nebije insan hemiya xilas bî bibîne xwe tenê ehlê helakê bibîne. Ve an Elî radiyallahu teala anhu ji Îmam Elî hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye lewla xemsu xîsalin lesaran lesaran nasu kulluhum salihîne eke heke Pênc xislet tine bîna, însan hemiyê salih bîna. Heke pênc xislet, pênc xusûsiyet tine bîna, însanê hemiyê salih bîna. Ewweluha el-qenaetu bil-cehlî. Ya ewil qenaetu bi cehaliye, bi cahiliye ye. Yanî bi cahiliya xwe qane be. Bîje ez cahil im û ez hemû hûlî me. Yanî bi cahiliya xwe qane be, yanî yanî bi cahiliya xwe razî be û talbehiya ilim, rexbeta ilim neke. El-qenaatu bil-cehlî wel-hirsu ala-dunya, hirsa kulba li ser dinyayê. Hirs û kulb û çavbirçiya hemberî dinyayê, malê dinê. Weş-şuhu bil-fadlî, kundbîniya, bêxêriya qenciyê de. Yanî malê wî ye fazla, malê wî ye zîde heye, li wê de jî kundîtiyê û wê bi kesê re parva nake. Qencî wî nake kesê. Wer riya û fil emel, li emel de riyakirin. Yanî rûbetî. Rûbetî, yanî bîje mesela emel dike, xêra dike, qencê dike lê belê da ku însan wî bibîne, ne ji bo Xwedê dike. Wel i'cabû bi re'yî, hejîkirina fikra xwe, yanî hej fikra xwe bike, hej re'ya xwe bike, bîje ti keş min aqilmendtir tinîne, yanî ya ez bêjim ya hemî kesê rasttir e. Wel i'cabû bi re'yî, yanî ser xwe biçe, bi re'ya xwe, bi fikra xwe ser xwe biçe. Wa an cumhuril ulemaî rehmetullahi aleyhim ecmaîn ji cumhura ulema yanî ji yanî ekseriyeta ulema hûlê hatiye neqilkirin Xwedê ji rehma Xwedê li hemiya be ennallahe teala ekreme nebiyyehu Muhammeden sallallahu aleyhi ve selleme bi xemsi keramatîn Rebbil alemîn celle celaluhu kerem nebiyê xwe pêxemberê xwe Muhammed re kiriye pênc keremo pênc kerem Pênc kerem bi nebiyê xwe yanî pêxemberê xwe qasidê xwe Muhammed re kiriye. Pênc kerem pê re kirine. Ekremehu bil ismî wel cismî wel ataî wel xetaî wel ridaî kerema bi navê wî. Ekremehu bil ismî navê wî îkram kiriye, wel cismî bedena wî, wel ataî bi îhsana wî, wel xetaî bi xetayê, wel rida bi ridayê. Çawan mana wê çi ye? Emmel îsmu fenadahu bir rîsale we lem yunadîhî bil îsmî. Yanî çawa bi navê wî îkram pê re kiriye, bi navê wî qîmet dayê, Quranê de Her gotiye ya eyyuhennebî, ya eyyuherresûl. Hep bi rîsaletê bang kiriye. Hep bi rîsaletê xîtab pê re kiriye. Welem yunadîh bil îsmî, negotiye ya Muhammed. Halbukî bijî ya Îsa, ya Mûsa, ya Îbrahîm. Ev hemî li Quranê de derbas bin. Ya Nûh. Lê belê nabijî ya Muhammed. Yanî her ya ya nebî, ya eyyuhennebî, ya eyyuherresûlû vesaîre. Ha, yanî her bi rîsaletê bang kiriye li Quranê de. Xîtab pê re kiriye, Welem yunadîhî bil îsmî, bi navê wî ba nekiriye. Kema nada cemî'el enbiyai misle Adem we Nûh we Îbrahîm we xeyrîhim. Halo ev e, xîtab pêxembera hemiya re hûrî kiriye, gotiye Adem, Nûh, Îbrahîm we we pêxemberên de bi navê we ban kiriye û bi navê we xîtab wan re kiriye, lê belê her gotiye ya nebî ya resûl. Bi nubuwet û rîsaletê xîtab bi pêxember re kiriye, Muhammed re kiriye aleyhî selatu weselam. Ve emmel cismu, bedene, îkrama wî çi ye? Fe îza da'a n-nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme şey'en, fe îza da'a n-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme şey'en fe ecabe huve bi nefsihi anhu ve lem yef'al zalike li sairil enbiya. Fe îza da'a n-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, wextê ku pêxember Muhammed aleyhi selam dua kiriye, şey'en, tiştek, tiştek xwestiye, fe ecebe huwe bi nefsihi anhu. Xwedê Teala bîzzat cewaba wî daye. Xwedê Teala bîzzat cewaba wî daye, ve lem yef'al zalike li sairil enbiya, ev ji bo pêxemberên din nekiriye. Ve emmel ata'u, ata û îhsan, heta bi hece heçike ata û îhsan e, çawa îkram pê re kiriye, fe a'tahu bila sualin, pê bê xwestin dayê, hî nexwestî lutf û kerema xwe pê re kirî, kiriye, hê nexwestî dayê. Ve emmel xeta'u, xeta heçe heçe heçke xetaya li xetayê de li xetay xetakirinê de jî dîsa îkrama wî kiriye qedir daye wî fezekere el efwe qeble zenbihî hî guneh nekirî ew efû kiriye yanî ma teqedeme min zenbike wa ma teexer yanî ew gunhên tê bê wiyê te bûrî hemî me efû kiriye fezekere el efwe qeble zenbihî hî guneh nekirî gotiye me efû kiriye heythu qale afallahu anke Gotiye Xwedê te efû bike. Wa ema rida, heşke vêca riza ye, razîbîn e, felem yerid yerudde aleyhi fidyetehu wela sedeqetehu wela nefeqetehu kema reddeha ala sairil enbiya. Riza ye, heşke vêca riza ye, felem yerudde aleyhi. Red red nekiriye lê nevegerandiye fidya wî, sedeqa wî, nefeqa wî lê venegerandiye kema redde ala sairil enbiyaî carna wey wey carna pêxemberên di vegerandî. Em nimûna vê çi ye nizanim yanî nimûna vê li Quranê de an hedîsa de heye nîne ez nizanim. Yanî mixabin ev tam min fêhm nekir ev he. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه. عبد الله كرة عمرو كرة عاص هات ناقل كرن خدا جرازي بگوتیا خمس من كن فيه سعد في الدنيا والآخرة. پێنج تشت هەنە کێدا هەبن ئەو بەختەوارە دنیا و ئاخرەتە هەر کۆدا بەختەوارە و بەختیارە بەختەوارە و بەختیارە دنیا و ئاخرەتە هەر کۆداس پێنج تشت هەنە ئەو کێدا بمین ئەو کێدا هەبنە أولها أن يذكر لا إله إلا الله محمد رسول الله. ذكر لا إله إلا الله محمد رسول الله بکە یعنی هەر وەختە لا إله إلا الله محمد رسول الله ذکر بە سەر زمانەوی وقتا بعد وقت یعنی وقت بە وقت. جار و مارنانێ جار و گەلێک جارنا لا إله إلا الله محمد رسول الله ذکر بکە و بێژە. وإذا ابتلي ببلية وقتی کو بلایک هاتیا سروی قال انا انا لله و انا الیه راجعون. بجە انا لله و انا الیه راجعون. ام عاید خدای ام دیسا بفتنی ورگری بال خدای با. ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ها بيجي إنا لله وإنا إليه راجعون. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يعني حول و قوت يعني خفدانا شنقنجیه و نخوشیه و قوت بره و بره و قوت دانا بال خوشیه و قنجیه و تنینه انجب قوتا خوده او خوده کو بلنده و عظیمه مزنه. وإذا أعطي نعمة وقت خدا نعمتك دايه قال الحمد لله رب العالمين شكرا للنعمة. وبجاج بو شكر نعمته بيجي الحمد لله رب العالمين. وإذا ابتدأ في شيء وقت دس شخلك كريا دس عشك كريا عشك حلال عشك مهم قال بسم الله الرحمن الرحيم بيجي بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا فرط منه ذنب وقت گناهك جي صادر بيا گناهك جي حاصل بيا گناهك كريا قال استغفر الله العظيم واتوب اليه. اس مغفرته بخشاندنش رب خواه مازن دخوازم اتوبه دکم بالویوا اف چه بی؟ عبدالله کره عمر کره آس گوته بی پنج تشت هنه اول که ده هبن اول دنیا آخرت هر کدا یه بختوار به بختیار به. ذکر لا اله الا الله جارو مارنا یعنی گلک جارنا ذکر بیجه لا اله الا الله محمد رسول الله. وقتی که مصیبت هاتی سری بیجه انا لله و انا الیه راجعون لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. وقتی که نعمتك هاتی داین خدا نعمتك دایه بیجه الحمد لله رب العالمین جبو شکر نعمته. و اذا وقتی که بلای هاتی سری بیجه بسم نخیر وقتی که دست عیشه کریا بسم الله دست بکی بیجه بسم الله الرحمن الرحیم. وقتی که گناهک جی صادر بیا خطاي جي صادر بيا بيجي استغفر الله العظيم واتوب اليه. وعن الحسن البصري رحمه الله هو رحمه الله حسن البصري رحمه الله تنقل كلام انه قاله لبوتيا مكتوب في التوراة خمسة احرف. التوراة دا بنش حرف يعني بنش جملة بنش جملة نفيسيا هو نفيس نفيسيا يعني مكتوبة يعني yazılıya نفيسيا توراة دو پیش جملة پیش حرف يعني پیش جملة. أن الغنية أن الغنية في القناعة يعني دولمندي القناعات قنيا دايا يعني چفتریه دايا دولمندي چفتریه دايا مرابط چفتر به أو زنگین تقصابه. وأن السلامة في العز في العزلة سلامات سلامتی تنبونه دايا مو أوي قوي تكل انسان نبه نكب انسان دا مو تكل انسان نبه سلامتی العزلت دا نیل تنبین دا. وأن الحرمة في رفض الشهوات حرمات يعني احترام وقيم قيم احترام وقيمات تركنا شهوات دايا يعني مو بين شهوات نفس خوان نچه مو ترك بك. وأن التمتع في أيام طويلة وأن التمتع في أيام طويلة استفاداش عبادتي لروجن دريج دايا روجن دريج تام فرصتا استفادة طاعتيا. وأن التمتع في أيام طويلة وأن الصبر. Fi eyyamin qelîletin rojê hindi de sebrê bike. Ve enne sebra fi eyyamin qelîletin yanî ve enne sebra fi eyyamin qelîletin yanî ni'met gelkin û musîbet hindikin gura yanî emrê ma musîbet hindikin ni'met gelkin Xwedê pê yanî ew wo rojên kurt de Mu sabrê bike. Wa an nebiyî sallallahu aleyh ve sellem wa rojên hindik de mana we. Wa an nebiyî sallallahu aleyh ve sellem ji pêxemberê Xwedê aleyhî selam hatiye neqilkirin gotiye îgtenim xemsen qebla xemsên hî pênc tişt nehtîn qîmetê pênc tişta bizanbe hî pênc tişt ser te de nehtîn qîmetê pênc tiştên dit bizanbe şebabeke qebla heremîk Qîmetê lawîniya xwe bizanbe hî extiyarî nehtî. Ji beriya extiyariyê qîmetê lawîniya xwe bizanbe. We siheteke qeble suqmîk hî nexweşî nehtî, nexweşiya te nehtî, qîmetê siheta bedena xwe bizanbe. We xînake qeble feqrîk hî feqîrî nehtî ser te de qîmetê zengîniya xwe yanî dewlemendiya xwe bizanbe, îmkanê xwe yê madî bizanbe. We heyateke qeble mewtîk hî mirina te nehtî qîmetê heyata xwe bizanbe. We feraxeke qeble şuxlîk hî meşgale yanî şuxlên zêde nehtîn, meşgalên zêde ser te de nehtîn, tu wextê wext nebînî, wextê îbadet, wextê tişalî nebînî, qîmetê wextê xwe yê vala bizanbe. وعن يحيى بن معاذ الرازي رحمه وقد وعن يحيى بن معاذ الرازي رحمه الله ji Yahya kurê Muaz Razî hate neqilkirin Xwedê ji razî be rehma Xwedê lê be gotiye men kethura şeba'uhu kethura lehmu kesê ku zikteriya wî gele be Goştê wî yê zêde be. Yanî yê şîşman be. Goştê wî yê zêde be. Keşê ku kesê ku têrbêniya wî zêde be, yanî gelek zêde têr bixwe, her wextê têr bixwe, têr bixwe, kethura lehmuhu, goştê wî yê zêde be. Ve men kethura lehmuhu, kesê ku goştê wî, goştê bedena wî zêde be, kethurat şehwetuhu, şehweta wî jî zêde be. Ve men kethurat şehwetuhu, kesê ku şehweta wî zêde be, kethurat zunubuhu, gunhê wî yê zêde bin. Ve men kethurat zunubuhu, kesê ku gunhê wî zêde bin, pir bin, qesa qelbuhu, qelbê wî yê hişk bibe. Ve men qesa qelbuhu, kesê ku qelbê wî hişk be, xerîqe fî afati dunya ve zînetiha, yê nûqî bibe, xerq bibe Afatên dinya û zînetên dinyayê de yanî yê noqî bibe li afat û zînetên xemlên dinyayê de yanî yê ders deş axirete berde. Wa an Sufyan el-Thewrî rahimehullah rahimehullahu teala ji Sufyan el-Thewrî rahimehullah hatiye neqilkirin ennehu qale hû gotiye Ixtara el-fuqera'u xemsen ve ixtara el-aghniya'u xemsen Feqîra pênc tişt tercîh kirine. Feqîra pênc tişt ji xwe re tercîh kirine û dewlemenda jî pênc tişt tercîh kirine. Îxtara el-fuqera'u rahet el-nefsî we feraxet el-qelbî we ubûdiyet el-rebbî we xiffet el-hîsabî we derecet el-ulya. Feqîra, tabî feqîrên rîza xwe de, feqîrên rêya Xwedê de çi kirine? Rahet el-nefsî, reheta, rehetiya bedena xwe, rehetiya nefsê. Yanî qelbê we rehet e. Însanê feqîr yanî ser û dilê we rehet e. Yanî lê belê ne ew feqîriya welê mû pî pî benî perîşan bibe. Na, feqîriya normal yanî ne zengîniya zêde, rahetun nefs yanî rehetiya can û dilî, rehetiya can û dilî we feraxetul qelb qefayê sakin, feraxetul qelb qefayê sakin, serê mû rehet, serê sakin, we ubûdiyetu Rab, îbadetê Rabbê xwe, yanî firsetê bîne, wext bîne îbadeta Rabbê xwe bike, we xiffetel hîsab, xefîfbîna hesaba ber mehşerê, hesabê we xefîf e çimku malê we hindik e, we derecetul ulya, dereca bilind, dereca bilind. Ev hemî ev dest xwe yê xistine, ji xwe re tercîh kirine, ji xwe re girtine. Wextarel exniyau, vêca dewlemendo jî ji xwe re girtine te'eben nefs, te'ba bedenê, we şuxlel qelb, meşxala sêrî, yanî ser û dilê wa meşxûl e, her wextê qefayê wa de meşxûlî, meşxûliyet heye, ka ez ê vê ça çêkim ya ha ça çêkim filan, malê wa heye, derdê wa heye. We ubûdiyete Reb, we ubûdiyete dunya, ebdîtiya dinyayê. Em dîta dinyayê tine we şiddet el hisab, hesaba şedîd, yanî hesaba şiddeta hisabê ber mehşerê, we derecete sufla, dereca kêm, gura feqîra dereca kêm. Ve an Abdullah el Antakî rahimehullah, ji Abdullah Antakî rehma Xwedê ser be hûrî hate neqilkirin, gotiye xemsetun men min dewail qelbî, pênc tişt hene dermanê qelbî ne. Pênc tişt hene ji dermanê ji dermanê qelbî ne, dermanê qelba ye, dermanê dila ye. Mucalesetu salihîn, rabîrûniştina bi însanê salih re, ranîştina bi rabîrûniştina bi însanê salih re, we qiraetul Quranî, xwendina Quranê, we xelaul betnî, kêmxwarin, xelaul betnî kêmxwarin, we qiyamul leylî, şêvrabîn û taet mijî şêv qiyamul leyl, Yanî şêv rabe bi taet û xwendina Quranê bi ilm mijûl be we tedarru'u inde sebah ve sibha ra sibha da tedarru'u niyaz yanî dua û niyaz û tedarruh wextê sibha da. Ev in ev tiştên ha dermanê dilan e. Ve an cumhuril ulemai ji cumhur ulema yanî ji gelek alimên alima hate neqilkirin ennel fikrete ala xemsete ewcuhin tefekur pênc çeşîd in. Pênc çeşîdê tefekurê hene. Fikre ala xemsete ewcuhin fikir, tefekur û düşünce yanî fikar ser pênc çeşîdê ve hene. Fikretun fi ayatillahî tefekura ewel ser ayatên Rabbil Alemîn. Ayat yanî ayatên Quranê û ayatên kaînatê weke fikara ser rojê, ser heyvê, ser stêra, ser baranê, ser kulîlka, ser fîkya, ser em jî dest û linga û sîma insana yanî tiştên elametên û ser ewra kul mesela mêşa hingivî û çûk û masûya û tiştên holî mû fikara ser wa bike hemî ayatên Rabbil Alemîn e delîlên qudreta Rabbil Alemîn yanî tefekur ser delîlên qudretê Rabbil Alemîn. Yetewelled yetewelledu minha et-tewhîdu wel-yeqîn vêca tewhîd yanî tewhîd û îmana kamil ji vê dizê ji vê tê destxweyê xistin tewhîda Rabbil Alemîn yanî heyîna hebûna wî yekîtiya wî û îmana bi wî ji vê hasil dibe. Ve fikretun fî alâillâhi tefekura ser nî'metên Xwedê. Tefekur çeşîtê dî ye tefekurê, tefekura ser nî'metên Xwedê yetewelledu minha el-muhabbetu. Vêca ji muhabbet ji vê hasil dibe. Muhabbet yanî muhabbeta Xwedê, hejîkirina hezjîkirina Xwedê ji vê hasil dibe. Ve fikretun fî we'dillahî teala tefekur ser we'dên Xwedê. Ew tiştê ku Xwedê we'd ma re kirî, gotî hûn vê bikî ez ê vê bidim hewe, hûn vê bikî ez ê vê bidim hewe. Tefekura ser we'd û we'd û sozên Xwedê yetewelledu minha rexbetu vêca ji vê jî rexbet yanî hewes, hewesa Kirya, kiryarên qenc jê hasil dibe. Ve fikretun fî we'îdillahî tefekura ser tehdîdên Xwedê û tehdîdên Xwedê ew tişta ku Xwedê bijî hûn vê bikî ez ê vî cezayê bidim hewe fikra ser we'îd, we'îd mana tehdîdên Xwedê yeteweledu minhal heybetu vêca ji vê jî heybet, xof û tirsa Xwedê ji vê hasil dibe. Ve fikretun fî teqsîrî nefsihî anit taat, ta'a, Mea îhsanîllahî îleyhî tefekura ser qusîrê nefsa xwe digel ku şey yanî derheqê taeta de qusîra nefsa xwe û digel ku Xwedê gelê îhsan û kerem pê re kirî digel ku Xwedê gelê îhsan û kerem pê re kirî qusîrê nefsa xwe bibîne himberî taetê Xwedê bije taetê Xwedê ez Mixabin qusûrê min zehf in, ez taetê xwe dê sibehî pey nayînim, hal ev e, îhsan û keremê wî li derheqê min de pir in. Vêco vê tefekurê bike, yetewelledu minhel heya'u, heya û heya ji vê hasil dibe, himberî Xwedê heya, himberî Xwedê ji vê hasil dibe. Xwişk û birên ezîz bila vê de bisekine, heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.